Achonthang thuikahai kachāng chili, ishi Tangkhulnao, yaronnao akha manglāwui mirinli makhun eina zatki chithai, ali khararchan sākha. A saklāk eina atam polaga, ini hi ngasāngda appointment chi khuilaga, iwui office li rāsai. I rida samphanghaira chi khi i maphaning, thāda maphaningrar chi. Ashāvā hi arui arui pastor sāda lei. Laga office li rāpamlaga ana ithumwui shitkasangwui apong hili, ala ngathing-ung ngathingvā sālaga anala research sāi chi. Laga research sāsālaga awui ningli ishiwui Baptist bingna practice sāda khalei Lord's Supper kakhui kaji hi awui ningli mamayāngaimana chi, ningyāng maungmana chi. Chieina khiwuivang ningyāng maung jikhala kajipa chila ini khayei ngarokla ila nganākakhui samphang. Laga ana, Ojā, iva denomination khangatei onhaosi ka da phaningda khaleina. E, onhaolu jina ina. Onhaolu, nana hipa hili nawui vang, nawui conviction li machāmana jiakha onpai. Kha nawui phap katā chi ini khayeisa, da ini khayei ngarum kajina. Hiwui issue hi achuimang maningla, khare thuikahai atamli, 16th century li, hi haklāk kahai issue akha ngasāsaiwa. Chieina John Frith kaho reformer akha hi, ala hiwui Lord's Supper wui view hili, England li ana ngateihaoda ali 1530 li, ali stake li meina thotlaga, thothathaoda. Khiwuivang khala jiakha ithumna Prohowui phāchizat, aja ithumna Lord's Supper, Lord's Supper da khuida khalei hiwui kakhalat phap katā chi ngateikahaiwui vang. Anne Askew hoda 1546 li, a hi English wui Protestant thāda maholāk kahai poet akhana. Anala hiwui Lord's Supper wui phap katā hi ngateikahaina, alila meina thothatkahaina. Latimer eina Nicholas Ridley da, ani khani hi Oxford wui martyrs bingwui alungli zangthuikahai chi khiwuivang khala jiakha, aja ithumna khuiki kaji Lord's Supper hi, hiwui phap katā kakhalat chi ngateikahai vang eina, anilila chithāda meina thothathaoda. Thomas Cranmer hi, a hi Canterbury wui Archbishop na. Thālāk eina Anglican bingwui vangva china khamataiya. Atam akhali ana heretics bingli, makhaida tamthuikahaibingli anala bichar sāsālaga, naoda phaning phaninglaga, Lord's Supper hiwui detail munlāk eina study sālaga, hiya ina phap tākasā chi maningluimana kaji phap katā ngacheithuikahai vang eina, alila shaothathaoda. Aja ithumwui thāda rākalaga, thāda ithumwui zatkhanāna practices bing hi rākasā tharan, ngavenglāk eina, ninglila saklāk eina maphaningla da, rāsā phāphā kajila zangda lei, kaikhava sakda phaningda leira. Kha arui yaronnaopa hi, ana lamtailāk eina awui ningli mamayāngai akha chiya, hi symbolical act na kaji hi, memorial meal na kaji hi, iya mamayāngaimana jihaoda. Hili matailāk eina issue khaleipa hi reformers bingna 16th century li Reformation kharā atam chili, chānjamwui hili practice sākasā, shitsang kasā chiya, priest na mashunglāk eina tui chi hānglaga khamui chi tung chili, drakhāte tung chili seihā sāsanghairakha, athumna transubstantiation da hoi. Chiwui substance chi ngacheikahai. Khi ngacheikhala chi literally Jishuwui ashee ngacheihaowa chi. Jishuwui ashā ngacheihaowa chi mo. Chiwuivang eina Martin Luther wui ninglila, transubstantiation pa chiya, iya mashitsangmana kaji chi Protestant bingwui chili ala chithāda rānganing. Kha nava khi shitsang chieina, iya consubstantiation chi. Ana shitkasangpa chinava hiwui pura ashee kachang literally onkahaipa chi maningrila, kha khamui chiwui alung chili, around chili, Jishu chi lei kajipa chi ana shitsanga. Reformers, Calvin longnava, spiritual presence pa chiya lei kajipa chi athumna shitsanglui. China matailāk eina Zwingli, aruihon ala Reformer, ithumna shitsangda khalei hiya symbolism na, hiya chānjam na kajina. Kala hiya memorial meal na, phaningkhaung na kajipa chi, a hi kasāng issue sārāda yang, achuva kachichāwui shitkasang chili thāda ithum chi kangaroklaga shaothat khangarok chi achu tamzangliya malei kaji thai. Kha hiwui phap katā kaji hila yang matailāk kaji. Athang yaronnaopa chi ini khi khi khilaga alila ina kahāngpava, ishiwui Lord's Supper sāda ithumna sāda khalei hiwui background, historical background chi kathā do, kala ithumna shaida khalei chiwui kakhalat chi khi do kajipa chi, haokaphoka Lord's Supper hi Jishu Khristana institute sā kajina, ordain sāmiya kajina. Ithum Baptist bingwui shitkasangli, khangatei kachungkhala Protestant bingwui shitkasangli, ithumwui khikha hi ordinances hi khani leida shitsanga ithumna. Kharepa chi khikhala jiakha baptism pa hila ordinance akhana. Lord's Supper hila ordinance akhana. Maram hi Jishuna ordain sākahai, kala ana kaso kahai. Chi haokada, chiwui vang eina awui kakaso chiwui kahāng khanganāwui otsak sāda ithumna kasā practice akhana kajina pava. Te hi Jishu Khristana hi katharan institute sāmikhala jiakha hi Jishu Khristana okathuili rālaga awui ngazinwui khanaowa phazat hi meaningful sālāk kahai phazat chi ana phazā kajina. Arui Lukeli kapisangmi kahai thāda, Jishuna phazāki kaji khanao phazat hi random eina thāda pampapa zatpapalaga, oh, zimik tunaira, phazārānaira da maphazāmaite. Thei kachakchak, ngarān kachakchak, kachikathā apamli pamra kaji sākhangathabingna matheila, Jishuva theiser, atungwui kali pamra, shim chi chili vāra, laga shim chi phākhuikhavai, mipa tara hamkasingpa chili shurvālu. Laga Prohona hānga, khamiwui ka chi kali leido, hili ameina Passover wui phazat chi khanao sāda phazāngarumra da vāhānglu. Vāhāngakha John and Peter na horchakda leisāhaokada, yo, hiya thei kachakchak, ngarān kachakchak kahai meal na kajipa chi. Kala Jishu Khristana chithang ngazin chili athumli phazāngarumlaga, zingkum 1000 lāngda Jihudinaobingna hiwui phazat hi phazārāda. Jishula rāpharālaga nganuilakha eina kachāng chi shatwui eina temple li khuivālaga, chiwui eina mathang mathang rālaga, ava eina avāna phunglaga, hiwui makānkhamiwui phanit, Passover phanitli Jerusalemli vāzang vāzangda rāshung kajida. Chiwui thili ava vā maningluila sākhangathabingli ngayurlaga mathang mathang vāzanglui, vāzanglui chili kachungkha chida phazāngaina. Kha achuwui atam hili, Jishuna table chi recline sālaga athum kapam atamli ana khi hāngli jiakha, "I have eagerly desired," jida, "to eat this Passover with you before I suffer," jida. Ina kachot kachāng chi maphungranglakha, nathumli khanao sāda okathui hili, ina Passover makānkhamiwui phazat hi phazāngarumkhavai vang, awui ningli kahaolāk haowa jida. Jishuwui ning chili, chithang ngazin chili, manglā hina stir sā, ali kathila wuklung hili. Laga ana eager sālāk eina kahaolāk eina ngaraida khalei kaji hiya, khanao sāda avāwui wungram chili, chānjam ithumna Revelation chapter 19 wui 19 chili yangakha, avāwui wungram chili khanaowa yaonaowui sakkazāwui zatkhang chi marāranglakha eina tangda, i mamangluimara kho, mazāluimara kho, Chieina i kahaolāk khavai ji. Ana kahaoda khalei phazat hi, hiwui chichangli phazā khuila khi sāra jiakha, khanang haora ji, chot haora ji, thi haora ji. I mathiranglakha, i makhanangranglakha, ina zāngailāk khavai ji. Hiwui phazat hi thokhavai vang mang maningmana. Hiwui phazat hina Old Testament li zingkum kasāngkha ngachit rākahai, Varivarana makānkhami kaji phanit chieina otshot rākahaina, chi chi rāsumda khalei chi fulfill sāki kaji chi. Khisāda kakhanang kachot phungkili hiyākha eager sāhaokhala chang. Khisāda thihaokili hiyākha eager sā jikhala chang Jishu Khristana. Awui mithit, ana kaphung kakhanang hi chang. Khangatei hikathā kakhanang kaphung khangatei kakhalat khalei mangvam kho. Athang seihā kasāli zangkahai mayopam, achon nang hapta chili hospital li, ithum kathum, Tavaremi kha worship ithum vālaga, ali seihā sākhangarum tharan, operation sāhaora da awui kuingatokli tumor kahak akha leilaga, hiwui tumor hi athing neira, awui amikwui khangatei khanāwui nerve li nganaina haokada. Hi operation sāki hi doctor bing eina hāngda, as, shenglai masākhuirarni khala chang, sākhuikahai tharan kathāra do chiwui ning kakharik lei jiti. Mipā chi hospital chi vālaga, yo, awui ningai khamathā, awui khamathān chi. Laga ithum seihā sākhuikahai changli athum ngaraida lei, awui akui shimihaora da operation sākhavai vang. Ana khi hāngla jiakha, ya, operation hi sākhuilaga chang, church li rākāngaina haira, worship rāsāngaina haira jihaoda ana. Operation sāki kaji, ngacheiki kaji, chotki kaji chi, risk khalei chi, theimamanlaga, thaklāk eina sākhuingaina haira jimo. Laga sākhuihailaga, church li rākāngaina haira kaji chi, awui kakahao, ana eager sālāk eina railaga rāra kaji khangarai chiwui lungli chang. Aya ngathor hi, as, operation chi khanishi sālaga, 80% na khuishok haira, 20% na makhuishokrarthure ji. Laga awui amik khanini hi akhala matheithure ji. Oh, i khalattawui ningli khakashum chi. Ithāda amik matheiluimana kajiwui. I khalattana imagine sāva i chotnā haino. Na worship ni, ya worship seihā sāmila hiya. I khalatta phaningla chotnai, iwui ningli chang. Athang ngathor chi, ojā, awui shongwui amik chi kateo teo theiphok haira ji. Ana operation chang sālaga, chiwui kachot phungki kashili mangacheelui kajipa chi, operation masālaga kazā chi phunglaga, chiwui khangashei kachangkhat ngashei jilava. Laga chi operation sālaga rai chaora kajilava, mahāngrar kajila. Jishu Khristana ithum morei kaphungbingwui vang, morei kaphunga ili moreina shirenlaga moreiwui raopamli kapamwui kachot, moreina rekreklaga chotda khalei shimānki kajibing hili, ana khalāmi khavai, khāngkhuimi khavai, pheomi khavaiwui otsak chi ana masākhangateina masāpai ji. Kha ana sāki kaji otsak hiya, ava theikazakzaklaga ava zat kajila. Hi thikahai, chotkahaiwui thili, mathangli khi rārakhala jiakha, ava mathinglāk eina theida. Hesitation maleilākmana, ningkhamong maleilākmana. Kachotki kaji chi kachangkhat chotra kajipa chi thei kaji kho. Kachot chi ngavengra kaji maningmana. Khangashei chi khāngpaira kaji maningmana. Chi leiphalungra da theitheilala, haokaphok shong chili, pāngmon khareibing, ain kathembing china Jishuli shaothat khavai khangarān sāhaowa jida. Athumna ngarānlaga shaothat khavai kasā chili, Chipeena influence zangsālaga Judasna Jishuli yorzā khavai vang pheisāla mira da ngashit haowa da hāngda leida. Kha athumbingna mibing chili ngacheehaowa. Passover wui phanitli okathui katonga eina rāki kaji mi kachungkha hi, Jishu Khristana khi sākhala chi theikahai mi kachungkha zanghaokada, kala Jishu Khristawui sākhi chi mathinglāk eina theilaga shitkasang kachungkha zanghaokada, Jishuli pāng parpapa kaji athum ngachee kajila. Hi katonga yangakha Jishuli shaokathat hi, Mibing hina ngakuklaga khangarān sālaga Jishuli shaothat kakhui thai. Kha katonga hi Jishuna orchestrate sā. Jishuna katonga chi shokngasak kajina. Even Judasna ali yorkazā chi eina tangda, ana kahāng china, iva thiphalungra. Mai, kha nana yorkazā kaji, ili yorkazāpa chiya, kakhanang ringkashi ngasāranu. Nana nikha hangteni khala akhanava ili yorzāki. Kha na khalattana kapangkhuila sāhaoda chiwui kashong chi samphangran chi nana sāra kho, kha shokta khaleipa hiya. Ini thāda accidentally kala miwui scheme chakashiwui eina rākashok maning kho, ina mayālaga. Jishuna hānga, iwui mirin hi ina pamsangda. Iwui mirin hi ina khangkāluira da. Khipānakha ili namphu eina mashaothatmada kajipa chi John chapter 10 li Jishuna hāngda. Hiwui makānkhamiwui khararchan chi ithum kachungkha shida shāhaida ti chang. Old Testament li matailāk kahaiya phanit athumna celebrate kasā khanili mataimeikap chi Passover eina Day of Atonement hi. Khani hi matailāk kho. Passover pa chi ithumna phaningchinghaira chang, sāchinghaira. Exodus 12 wui 7 chili zangpākha. Chieina athumna yaowui ashee chi khuilaga khamongwui frame chili teihaora chi. Atam chitharan, Moseswui atamli, okathui khamong ngachaili hakmeikap kaji Egyptwui awunga Pharaoh, kala kazing wungram katonga kasema akhava Varivara ani rai sākasā. Hiwui rai hili chikoshida Pharaoh chi surrender sākasā. Surrender sāhai. Lakha leilaga ning ngacheilui, ngashunglui. Chieina kharit chi rāparlui. Chieina surrender sālui, sāluilaga kachiko chi, chiwui thili Varivarana Pharaoh li hānghaoda, aja ngayāva, nawui nao chichai kharara, nawui sakeiwui kharara, katonga hi kathi kazingraona shaothat sārhaora. Khiwuivang khala jiakha nawui wuklung khamarar. Kha Jihudinaobing vangva ana provision akha misila. Hiwui kathili nathumli mazangngasakmara. Kha hiwui kathili mazangngasakmara chi, mazangmara jiakha nathum kahāng nganāra. Achuk makhaleiya yao chi khuilaga, shimkhur kateo kahakwui athishurda mataipaimana sā hi. Saishap chiwui alung chili sā chi kathāda minngasakra kajila Varivarana detail instruction mila, tara sangla mahāngngasakmana. Meili ruilaga shaiki kajina yaoda. Arukwui mang phittekngasakki kaji. Laga chi khi kachan katon ngavailaga shaira kaji chila hāngda leida. Sandal chi khi sangra chila. Laga pam chi kathāda pamra, kathāda nganingra, katonga meticulously Varivarana detail eina hithāra kho kaji chi hāngmiserhailaga midnight li kazingrao hina, shaokathat kazingrao hi kharā tharan, Varivarana kaso kahai thāda kahāng nganālaga Hebrew naobingna yaowui ashee chi khamongli tehaisākha, kazingrao china rālaga ashee khalei vangna hithāda makānthuihao, asheeli mashaothatma. Ashee mateisā vangna shaothathao. Laga hili vālaga hili ashee tehaikha athili Passover sāhao, makānthuihao, makānthuihaoda Israelnaobingwui naongarā khipākha mathithumada. Chieina chiwui eina sāneiru neilaga sandal tonglaga athum thui khayong chi tapta mazatlu chi, taptala maphazālu chi, hasty sālāk eina zatki kaji vang. Nathumna kashai atam chili yaosā chimang mashailu, bitter sālāk eina herb chi manatlu jihaoda. Khiwuivang khala jiakha, chiwui herb china raopamli kapamwui bitterness, kakhā chi nathumli phaningungngasakkhavai vangna da. Kashai item katonga chi thāda meaning leingasak kachino. Red Sea chi khani sāda ngakaihailaga Hebrew nao katongna kānshokhao, Egyptian sipai katongna mahikthat kahai tharan, chapter 15 Exodus li, Moses long Miriam longna laa kapkhuila laa kasāngkha, sigui mahikthat ngasakhaiya Varivara chili masotmila laa kasā chagoi sā chi, chili zangda leida. Kayākha tekmatei, chizang athumva thāda sāphā si maningmate. Chiwui chili Varivarana athumli hāngda, cho, Hi kum kachida mamalaipailāk marakho. Nathumna hithāda phanithui, Passover phanithui mayonlu. Laga nathumna sā chi kashai atamli, drakhā theiri chikhamang atamli, nawui naongarābingna ngahānrakho. Thā khi sāda hithāda phanit sā jikhala, sāda khithā shai jikhala jiakha, Varivarana ithumli chithāda sāmihaidalei chi, remember. Mamalailākalu kajina. Chi phaningunglu kaji makānkhamiwui phanit hiya, Varivarana Israelnaobingli raopamwui eina zingkum shāmati thumrāwui thili, kathāda Pharaohwui apāng eina kanshokmikhala kaji phaningkhaungwui meal na jimo. Hiwui meal hi phazā kachida Varivarali ningkashi chi rāpai sāna. Hili meal hi zā kachida Varivarana special sālāk eina treasure sākahaiya, awui shimkhur hokhuikahaibingna chi phaningung sāla. Hiwui meal hi zākhui khaleoda ithum hi raopamwui eina shokphapha kaji maningkho, purpose akha leilaga Varivarali khorumkhavai hokhuikahai community na chi phaningung sāla. Hiwui meal hi zā kachida ithum hokhuikahaiya ngatangmikahai mi sāhaokada, ithumwui kharing kharakli kathāda ringran do kaji athumli phaningung ngasak kaji. Laga hi practice sārāra, sārāralaga athang ina kahāng thāda, zingkum thingkha kākahaiwui thili, Jishu Khristana Thursday wui ngazin chili, khawok makachanga khamui phanit chi shini thang sāi. I mean, makānkhamiwui phanitva ngazin akhamang, phazātva ngazin akhamang de. Chi ngayā chili, zingkum thingkhawui leadership chi, zingkum thingkhawui practices, meaning katonga chi, chithang ngazin chili ana fulfill kasā sālaga transform sāhaoda, ngacheichang ngacheimikahai de. Chieina chithang chi ana Lord's Supper chi, ili phaningunglaga chi, ne, nala kateonga makeikhuilu da phasā mamakeikhui ngasakmade. Yangra hi cross li longtāki ashee hi kateokha machap yanglu da, ashee mamimangmana athumbingli. Kha khare Lord's Supper chili khikhala jiakha khamui chi, awui phasāwui angayuk eina, symbolically, drakhā theiri chi, awui ashee katharawui angayuk eina, athumli chi shaisang mangsanglu, nathumwui vang chikat khami phasā kho, ashee kho. Jishu Khristana iwui vang khi sāmida leikhala chi chi, ina internally, ina shitsangda khalei hi, externally, symbolically, ini khanina act sā kajina. Chi Jishuda sā kajina ma. Chiwui nganailāk kahai phanit akha, Day of Atonement hi Old Testament atamliya kachāng tharuk gap leilaga mayonngarok chi. Kha hithang ngayā hiya, Jishu Khristana pung magada mati makāluila, khani hi link leingasak haoda. Zingkum kachida Aaron na the Holy of the Holiest apam chili, hili Ark of Covenant chiwui atungli kazingrao cherubim chi hailaga, hi Varivarawui wungpamkhong thāda khalei apam chili, Aaron na rālaga, yaowui ashee chi tāngasaklaga akhalatta ashee chi tharkhui sila. Laga chiwui pamkhong tung chili ashee chi khikror sila. Laga chiwui ashee chi eina mibingwui morei chi hāngmi sila. Atonement kachi pava to cover kachina, kafar kachi tui chi. To cover. Old Testament li hiwui tui rimeikapta shikachin hiya, Genesis wui lairikli, Noahwui ark kasem atam chili, Noahwui ark wui alungli pitch eina cover sālaga waterproof wui vang, side chili khina cover sāra khala kaji chi hānglaga, nawui marikhong hi mathālāk eina, tara mazangkapai eina cover sālu alung ayar chida. Cover kasā, kachiwui tui term china Bible li rimeikapta singlaga, hiliya, Old Testament atamliya, morei kaphungbing hina, Jishu Khristana permanently morei chi makhuithuiranglakha, atam kasuka provisional wui vang atam chitharan, Varivarawui kahāng chi nganālaga, Varivarana athumwui moreili phukhammi kahaiwui azak chi substitute avāva phākhui sila. Laga i morei kaphunga mathānmi iwui substitute chi yao hina sā jino. Hiwui yao hi, hi keiring hi, ashee tāki kaji. Laga awui ashee kharing. Miwui kharing hi asheeli zang jiti. Sāwui kharing hi asheeli zang jiti. Ashee makazanga kharing mangavāmakho. Chieina iwui kharing chi, i morei vang mathila ringki kaji chi, kachikathā akha thiki kaji. Chieina Old Testament li rilāk eina, Jishu Khristana nawui vang rāthimira kho kaji pa chiya, chiwui akala chi, yaowui ashee china sāsā jina. Laga chithang chili khangatei practice akha chilaga hamengva akha hi khuiluira. Actually, tui aruihon ithum katonganala shichin shichin scapegoat. Scapegoat hi khuilaga, awui tung chili priest na pāngpara. Cho, hipa mi hiwui makaphā makhayā morei kashong kharang katonga, nawui tungli tāsāranu. Chiwui morei katonga chi ali transfer sāhailaga, city kathara city wui gate wui makā kānshoklaga tangkhamang apam chili, yao chili chiholaga mungluilākmara. Chihoki shi. Ana phungthuihaira chida. Old Testament li chithāda zatsā jiti. Kachithang ngazin chi, Passover wui meal chi, ithumna First Corinthians chapter 5 chili yangakha khila Paulna kahāngva Jishu Khrista hi Paschal Lamb jiti. Passover li athumna shaichinglaga zingkum thingkhalang mayonrāching chi Passover wui phazat hi yao mazangla mapeipaimana. Kha aja eina thuilaga Passover wui meal hiya thilaga shimānkahai yao chi maningluila, Jishu Khrista china chiwui mathunli, awui ashee china nali cover sālaga permanent sāda tharmira kho kaji. Old Testament atamli yaowui ashee china ithumwui morei hi furormisā jila. Kha New Testament li John 1 wui 29 li yangakha, Jishu Khristana ashee chi fukharor mang maningla khuithuihaowa jiti. To take away. Ithum morei chi khuithuimiserhaowa jiti. Chieina Friday wui afternoon chili, Jishu Khristana hiwui phanit khamataiya, atonement wui phanitwui kakhalatpa chi ana fulfill sālaga, ana ngazin pung 3 kathā katā atamli, neina khanuklaga, tangmangting eina, Jerusalem Holy of Holy li chonran leihailaga, mi khangateina mazangpala, priest mang, high priest na zanglaga, asheena sāmathā kasā, hili kathara pamkhong hili marāngashun kasāpa kachon chi atungwui azing thāda sherkhakmihaoda. Laga Jishu Khristawui mangā eina ithumna Varivarali vālaga approach sāpaihaoda. Ara nana zingkum mangaraimana. Thangkachida Varivarawui lumashan khami pamkhong mangā chili vālaga nana Varivarali vāngashunpai jila. Chimang maningla, Varivarawui ithumli ngayurkhami Manglā Kathara mangā chieina awui ngachonkhami lungli, Varivarali ithumna seihā sālaga ngashunlaga zatta kajina. Chieina Passover eina atonement khaniwui phanit hi Jishu Khristana chithang chili ungrum ngasakhaowa kajina va. Aja ithumwui Baptist bingnala hi chungmachulaga ihama Zwingli na shitsangda khaleipa chi ithumwui awo ayiwui shitkasangli phāvāsa jiakha awuipa chili hiya symbolical nise. Issue ordinance akha chi rukkahik chi. Rukkahik hila aja ithumna shitkasangpa chiya, nana hili shitsangda khalei chi, ayar chi kathā chitheikhala jiakha, cho Jishuna morei vang kathilaga chikhurli kazang thāda, ila iwui morei chieina ngarumlaga thihaira kho, aja eina thuilaga iwui kacham chi chifuhaira kho da tara alungli tangkhai mang maningla alungli zangphum chila. Laga ngakarthuili shilakha kashok hiya Romans wui 6 li kahāngpa chi ara kathara mirinna ringkahai kho chi symbolically chi mayon kajina. Chiwui vang eina hiwui rukkahik hi infant bingli rikkhami hi mamashungmana da Reformation atamli rākashok tharan, rimeikapta Felix Manz kaho mayarnao hi Swiss wui Reform Authority bingna Zurich li ali July 5, 1527 li apāng khalaplaga kongli hersanglaga ngahikthat ngasakhaoda. Khiwui vang khala jiakha ana hāng, ning mazangrang kaji anganao, kateonao chili tara hikrormihailaga, or zangrulaga, na tara hikhaira khala jipa chi kakhalat maleimana. Adult baptism pa hi sāki kajina da, re-baptize sākahai. Ina iwui office li counseling khuilaga, baptistry li, infant li baptize sākahai mi kachungkhali ina rahikmihaira da Delhi li. Athumna rārahik kharon tharan, ina athumli hāngchinga. Na denomination khangacheina da phaningakha ningchot haora kho. Nashi khararnaobingnala maringphāmara kho. Laga na rahik kharonna da phaninghailaga, iwui rahik chi khi mashitmada, Baptist pa china, ashi Baptist na karahikna khilākda da phaningthuihailaga chang, chi ngaphat thuihaora kho. Kha Bible li yanglu. Na infant sālaga na rahik khami chi, nawui ningli consciously maphaningung jiakha, maphaningungmana ji. Kha kathāda chi, chithāda hānga, ishāvā long, ishāva longna chithang, ili rahikmida hānga jida. Chieina rar, chieina chiwui confirmation pa chi rākhuinao kajina, jihaoda. Thākha, nawui rahik atam chili New Testament li kahāng pava Jishu Khristava, awui tui chi tamchitheilaga phaptākahai mi china, ning khangateiwui azak sālaga, awui kachama mirin chi, morei chi hertailaga, awui shitkasang chi Vareli sanghailaga, cho, ara kachama mirin chi chifuhaira kaji azak sāda rahikki kaji haokada. Nava rahik kharon maning kho, nawui first time rahik kho da hāngakha, athumna kateo phaptāmeisai. Kha iwui kaphaningli, khamashungla chi mashungmei phalung jihaida. Athangwui atao, yaronnao pa chi, aja marāli, lamthem chang church la, kharā, rārā chi chi, ai, khangateilila thāphaung phāvālaga, ini khararchan sākupkahai thili, ojā, i phaptāhaira, i phaptāhaira da, zatthuihaira, phaptāhaira, i baptism sāluimara da chi ka, chi maningakha phaptāhaira da hi, zangshukra jikhala chi, i matheithu kho. Kha Baptist or chi denomination akha chili ina hānglaga, denomination aming chi matai kaji pa maningmana jina ina kahāng pa. Kha sāda khalei katonga hi, thāda ritual sāsāda, ishiwui tradition, ishiwui practice, hithāda sāphalunga jida, thāda Lord's Supper kakhuila, rahikla. Chithāda masāngasakngai ji ishi church member bingli. Sāda khalei hi kakhalat leilaga, chiwui vang eina, hili, Luke wui lairikli, Jishu Khristana kahāng chi, Manglā Kathara china, kasatmilaga, kapitāhaida khaleiwui alung chili, ithumli khi sālu ji, jiakha, nathum hi, china marārangla kha eina tangda, nathum hithāda rākazip atamli, khamui hi shaingarumlu, kala khamui kashai, khangatei fellowship wui khamang kazā thāda maningla, hi kashai tharanva, ina nathum vang chikatmiya kaji chi phaningunglu. Iwui ashee hi thikakhamiwui kharit, chiwui aman kasak chi phaningunglu. Jishu Khristana iniwui vang thimikhavai vang eager sālāk. Kakhanang phungmikhavai vang eager sālāk eina. Ya, na chili, moment akha zimiksho akha, moreiwui raopamli mapamvāngasakluingaimada Jishuva. I chili, zingkum akha morei chili, mangalevāngasakngailuimana. Inili moreiwui raopam eina, chipeewui raopam eina khuishoklaga, nali ngatangmira kaji hi, akui rangra jilala, kacheina rungra jilala, ashee tāra, chatkhumra jilala, ava eager sāna. Chi honsanlāk eina holaga, thangkha ishāvāwui wungram chili mamangarumlāng kahai eina tangda iya mamangluimara kho. Kha aja ithumna shaikhangarum, mangkhangarum hina kathara liturgy chi ngacheikahai kho. Kathara seihā kasā tui chila ngacheikahai kho. Thāda ina kahāng chi, kaikhanava, hai, nana mashunglāk eina seihā sāhairakha, drakhatheiranao chi ngaleili spill kasāpa hila ning asarna haida, clergy bingna, laity bingli machisingngai jila. Chak kathara kajipa chi phaning kaji, kha kathara kaji, hi Jishuwui literally asheena. Jishuli ini khanina latlui latluida shaothatlaga ashee, literal ashee chi ngayutālui, ngayutālui machingasakmade. Hebrew wui 10 li kahāng chi, 1 chilila, 10 chilila, kayangakha, khi hāngdo jiakha, Jishu Khrista china ithumbingwui vang thi malokhami china, ithumli atone sākhami chi once and for all. Akhashi chi repeat masāluimana chipa chi. Lord's Supper hi ithum repeat sā kajila, memory, remind kasā kaji repeat sāshon kajila ini khani. Haphu kaphayā repeat masāluimana kho. Tara̱li zangkhangapum ithumwui baptism hila repeat masāmade. Kha ithumna repeat sāda khaleipa hiya remind kasāna wo, refresh kasāna ithumwui ning hili. Khatang Luther longna kahāngda ha, hi, thāda transconsubstantiation kajiya, hiwui alung chili, athangwui khamui china monzanglala, Jishu chila alung chili, aside chili, awui present lei, yes. Apong akhali hāngsi jiakha, Vareshi sākahai nali manglā kathāna, nali ngarumhaiakha, awui presence inili leishonda leisai. Inina acknowledge makasā ngavā kho, inina matheikhami, mahengkhami ngavai leimamānlaga. Kha nana chi chukmajalaga conscious sāakha, awui presence pa chi inili leishon kajina. Jishuna nawui vang thikhami hi phaningungakha, nawui vang kachot chi kayākha kachotda nali ngatangmikhala kajipa chi, na phaningunglaga phaptāakha khi sāngayi do, i khi sāngayi do. Hi phaptāmamānlaga, ana sākhamiwui aman kasak hi matheila, chiwui phap katāwui athishurda mirin chi maringakha, iniwuili khavāt leili de. Kha hi nganao chao, i phaningungra. Ya, hithāngailāk kahai chang, hithāda chukmajungai chang, hithāda vāngai chang, kathālala, ili Varivarana ngateihāng eina Jishu manga eina hokhuilaga hithāda ringlu jikahai de kajiwui aman kasak chi phaningung tharan, inilila china thanzatda chichumi kaji. Aja ithumna Lord's Supper hi makhuiranglakha, Paulna kahāngpava, kha hi phaningkhaungwui meal sāsai chila, hi rākhuira kaji atamliya, nathum katongali wuklung kapeo ngasakngai kho. Examine sālu ji, na khalatta examine sālu ji, i khalatta examine sālu ji. Mawishitlākla paileklāk eina aman khikha makhalei thāda, phanit phanaoli zākhangarum mangkhangarum thāda mazāngarumla mamangngarumlu. Nana hi shaira mangra kaji tharanva, nawui mirinwui commitment chi renew sālu jida. Varivarana ini khani relationship chi renew sāluishitlu. Laga chimang maningla, table akhali shaikhangaruma shitkasangbing chiya, nathumwui fellowship chi strengthen sālu kajina. Laga matailāk kahai akha chiya, rāshai kaji rāmang kajida, nathum avāvana Jishuna thimikahai chi, nawui mirin china, nawui khamor china shākhi sālu jida ithum chi. Proclaim sālu ji. Chieina ithum hi rāshai rāmanglaga yansangda masokla, hi shaikhui mangkakhui eina ngasolaga, ya, aman milaga ngatangmikahai mirin hi chang. Ojā Worngam, Pune wui pastor, achonthang awui liver transplant sā chi, awui crowdfund chi holaga thāda Tangkhul missionaries wui network, churches bing makhaning katonga lupā lakh kachungkha hi ali mibingna leikashi chi, ara operation sākhuilaga success sā, ali phone sāakha, ya, ojā, ishi mayo ini khararchan sāra ina hāng, he, inili Tangkhulna lokhuikahai kho. Inili aman milaga lokhuikahai kho. Chieina taida khalei mirin hiya, khikhalala, chiwui athishurda ini okthuira kho chi, phasāwui shong eina lupā lakh maku thumrā zanglaga, amathin ngachei kakhui chili chukmajalaga, ya, iwui mirin hiya, ara yarui katongana lokhuikhamina, iwui ningkachāng eina maokthuila, yaruiwui sheba thāda, Varivarawui sheba ringra jiakha, nawui katang makhangavā manglā chi ngatangkhamiya, Jishu Khristawui ngatangman chiya, lupā lakh eina mashanpailaga, ini kathāda ringrando kajipa chi chukmajalaga ithum ringphāsa. Ara ushers bingna rā, choir bingna rālaga ithum Lord's Supper khuingarokpai sāhaosa.